Morehgi Molnung Phaida Kuki Nupisingna State Amadi Central Forcing Changbayaro Haiduna A.R gi Personnel Sing Tanthokre. Border town Morehgi Manung Chanba di Molnung Phai village da State Amadi Central Forcing Changlakpayaroi haina Kuki Furuki Masing Yamlaba Nupisingna Irang Horoktuna Kongjang Sangsinkre ngase yuk pung 10 rom tabadagi Nupising aduna mafam aduda Central Force gi Personnel Sing amata Changlakpayaroi haina lambi thingjinba horokpaga loinana mafam aduda lakpa A.R Personnel Sing adubu Tankhaikhre bahonaki Masing Yamlaba Nupising aduna Assam Rifles gi Personnel Sing adubu masa paiduna tanthongna bahonaki nupi mayamgi irang adubu laksinna honabada Assam Rifles amadi RAF ki personnel sing aduga Kuki Furuki nupi sing adugi marakta chauna muknaba thoki adubu thaudo aduda aso apan yawbagi paudi leite hairi. Moreh Da Dukan Phamlibsingda Kuki singna Kihankhre. Moreh da Laireba State Forcingda Thagnaba Ising Yauna Chana Thangnaba Polam Sing Pidanaba Tengnokbol Village Volunteer na Moreh Town da Dukan Phamlibsingda Kihankhre. Kuki Village Volunteer na Thadorokpani haba serol amada lagliba February 3 dagi hauduna Morehgi mafamsingda Evening Bazaar da Dukan Phamlibsingna Moreh dagi State Force lauthoktriba phawba masa masagi dukan sing thong longadabani haidi serol aduna makha tarduna hairiba thingba sigi mayokta kanagumbana Mitai State Forcingda Thagnaba Ising Yauna Chana Thangnaba polam sing piramba yaurabadi akanba chairak mayoknagani haina section wa thamkhibaga loinana Moreh Town da State Forcing laibadagi irang thokpani haina su maral sidi.